ngambilnya kayak Rida Jiwakara itu loh ya. Ada das. Ya ketemu. Oke, ya Rida, tajam kanan terus. Crazy Zen Motorsport. Ya, ayo Rida, ambil Rida. Negeri bener sebentar nanti langsung turun ke bawah. Yang sekali coy di sini. Rida Jiwakara mobil kedua. Rida Jiwakara masih mobil kedua. Ini mobil yang disebut arah Jambi. Ya, kendaraannya Crazy Zen. Yo. Ayo. Adi anak Bayaki. Meskipun sekarang sudah berkarir untuk balapan Speedo Group, tapi memang basically ada mobil kawahnya banyak kita buat pasar. Wah, beli cawu. Narik kuat. Jagung rebusnya sudah matang itu. Oke, CBR. Itu adalah nomor startnya ya itu.